My country people o, Judy Austin Ekwensu, Judy Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband gbaba, according to one blogger. Hey, my people o, to steal person husband, e no easy o. Anything wey be say you steal, to keep am, you go work hard o. You go really work hard, my people. My country people o, una know say no be news again say Yul Edochie deny Judy Austin for court like Peter deny Jesus Christ. My people o, people come dey say e no good make person go marry desperado. E no good make person jam desperado woman. Since I was born, I've never seen a woman like this Judy Austin. Ah ah, you want to marry Yul by fire, by force. And according to wetin May lawyer dey talk now, May lawyer dey say Judy Austin wey una dey see so, na very cunning woman. Na very, e dey intelligent more than Yul. Yul no get sense o, as una see Yul Edochie so. Yul IQ low well well compared to where Judy Austin dey. Meanwhile, Queen May intelligent na superb. Queen May is far, far intelligent above all of them. If una see the way be say dem dey behave these days, hey, my people. Queen May, Queen May, eh? In fact, I just love that woman. I love Queen May so much. I never see woman wey e be say dey so principled. I say, okay, no wonder Yul Edochie dey feel inferior for where Queen May dey, because Queen May doings, e too much. Una dey see am so. Yul Edochie wey una dey see so, this whole thing wey e dey happen, e no bargain for it. Yul Edochie go cry, go meet a friend. E tell him friend say, this is not the life wey he plan for his, no be the life wey he plan for himself. This Yul Edochie friend dey talk say, una see this Yul Edochie, one minute e go be like better person, the next minute e go talk another thing. So my people o, now wey e be say Yul Edochie deny Judy Austin for court, Pete Edochie now dey call Queen May, dey sing, dey beg am say, abeg, make Queen May take things easy, make Queen May endure, make Queen May no go court, make e take this thing out of court. Say Yul go come back to him senses. Say dem dey pray for Yul. Yul go come back to him senses. This, this, that, that. Gbogbo tigbo. I say, like, seriously. So Queen May go just see them. In fact, this thing wey Pete Edochie dey do, wey be say Yul papa dey do, e no good. Why I say e no good be say, the thing now wey be say, una know say when, for example now, when dem go court, when Yul go deny Judy for court, like, wey go deny Judy for court, say e no marry Judy, say two of them, dem be content creator. So Judy family now, dem dey fear of a 100 million naira lawsuit. Dem dey fear 100 million naira wey be say dem go pay. So na so we hear say Judy don change im name back to Judy Austin. E no dey bear Yul name. Anything wey be say because of this matter wey dey court. Chai, I too like Queen May. Because of this matter wey e be say dey court, the way wey e be say Yul Edochie and Judy Austin, dem dey fear May, eh? Hey, dem no bargain for this one. Dem no, in fact, Judy Austin just dey think say by now, im suppose to dey that Queen May mansion. Im suppose to dey inside that mansion. Maybe Queen May go dey for boys quarter. But God pass dem. Now, as me and una dey talk so, so Pete Edochie come call Queen May, dey beg am say, abeg, my daughter, make e forgive Yul Edochie, make e forgive am. My people, the fear of 100 million naira is the beginning of wisdom. Now, a lot, according to report, they say A prophet don tell Queen May say make e no listen to this Yul Edochie family. Say all this one wey dem dey do like say dem too like her, na just because of say Queen May don take action. Queen May don take action. Queen May don make sure say and all everything wey be say dey happen or for court o, everything dey fall dey press Yul Edochie. We come even hear say Yul Edochie, Yul Edochie, as una dey see Yul Edochie, im lawyer don go meet Queen May lawyer to congratulate dem o. Say because this case e pass dem o, dem don hands up o. Say because Yul Edochie no get any case wey be say im go take win Queen May. E no get as dem want to judge am. Una know say Yul Edochie broke, e no even get shishi. Even money to pay lawyer e no get. Before lawyer say dem dey hands up, dem dey hands up their hand say dem no fit continue at all at all. Una dey see am so. So now this advert wey be say dem go do, wey be say dem carry live beer, wey Judy Austin dey pour beer inside the container. Yul come dey dance, dey do isi mili jofo. Na just evidence to prove say dem dey advertise. Meanwhile, as you see dem so, live beer no send dem. That is why live beer call dem to order, say make dem no touch their brand again, because according to wetin we dey hear, we hear say live beer don dey lost customer because of that thing wey e be say Yul Edochie and Judy Austin do. Na im dem warn dem. This should be the first and last when una go tamper with that drink, because Yul Edochie na inferiority complex dey worry am. E don lost the endorsement. So make una no see say Queen May dey advertise fire gin. Dey advertise fire gin up and down. So out of shame, Yul don lost im own. Dem no gree, no brand want to associate with am because, hey, na wow, people say this Judy Austin, eh, this Judy Austin, you really do, na you do this one, you do Yul Edochie charm home. Before Yul go say Jack Robinson, you don do am charm home. So tey Yul Edochie just be like who dey drown for river. So now for court case wey be say dem go this week o, na dem say Yul reach, come dey deny everybody, say e no fit sign court case o, say e no get business with Judy Austin. Say Judy Austin na person wey you no get business with her. Now, according to wetin we hear, we hear say Judy Austin sef don take style run go im parents place. So here Yul, dem no dey too stay like that again. Yul, as una see Yul Edochie like this, depression na im wan kpai am. Depression na im wan kpai am. Meanwhile, our Queen May is moving forward, is moving and moving forward. My people o, una see am say for this whole thing wey Yul Edochie come and say be proud polygamy, my people, na who lose? Queen May don move forward, dey do her brand, dey make her this thing. Judy Austin na marriage e dey find, want to marry Yul, he want to answer Edochie, he want to belong to Edochie family. He succeed. Yul Edochie, on the other hand, he lose like Lucifer. All him endorsement dey, he lose. Content creator when he do, when Usa, he open Isimili Global. Isimili Global never sell one plot of land till today. He don enter pastor. Now, even the church when he be say he open. Now, your Judy Austin now don go advertise beer where he dey drink. People wey dem even want to believe and say true true God call am. Now dem come know say God no call am. He come dey drink beer. Apart from the one wey say things, hey, my people, story plenty. I go dey bring una more gist as things unfold. Una have a nice day. Bye.